Agyaman tayo kana po Diyos, gagayem ken kakabsat, adda tayo manen, agkakadwa, agsipod agkakabsat tayo, iti familia ni Apo Jesus. Patsen tayo nga, dagiti inadadal tayo, nga inadal tayo iti naglabas, ket pinitpitan tayo dayjay sagot nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Amen. Dayjay sagot, iti biyag ngagnanayon, idi nga inawat tayo ni Apo Jesus akas personal nga manubot tayo. Namuan tayo it Pastor Ray ken Pastor Leo gagayem ken kakabsat. Nga dagayem digiti ramit-ramit obligasyon nga ramiden tayo. So ngagyaman kami tagtultuloy nga adda kayo dita itata ket daytoy manen a panagadal tayo iti oras ti panagadal ket namnamaen tayo iti panangidalan ti Santong Espiritu. Siyak nga rod gagayem, ti kabsatyo, ni Pastor Eli Rafanan, agtultuloy nga ragsaken mi, tagserbi kada kayo. Mangidalan, iti kabailan mi, daytoy panagadal tayo, iti oras ti panagadal. Naragsak manen nga oras ti panagadal kada tayo ay iten agagayem kan kakabsat. Umununeg iti panakamu tayo kadag iti pagayatan niya po Diyos. Ket sapay kumata umununeg met iti panakirelasyon tayo kenkwana agsipod taddaday tarigagay tayo nga agtulnog kadag ito'y apagayatan na nga isuda iti mangidalan kada tayo iti nadagket apan nakipagpag na kini Apo Isus. Wan kakabsat, pacheck nga inururay tayo mananda ito yung agundaway, iti panagadal, ti sao ni Apo Diyos. Tapacheck nga ito nadalan tayo ida, ket ito tayo nga namin pinsan, dagiti pampanunot tayo kadakwada, rumanranyag, dagiti panakamu tayo iti kinapudno nga isuda, iti mangted, iti ragsak, iti panagbiag, iti panakipagnaken Jesus, iti nasamit, apan nakipagnaken kuana. Ngarud kakabsat, iti panagpatpatuloy tayo, iti panagadal, ti sao ni Apo Diyos, dawatek nga agdumog tayo, iti panagkararag. Amami nga dakat sa dilangit, anyan Apo nga nagimbag ka kada kami, tagapuken Jesus, madaan kami ti namnama ti panakaisarakan. Numan pa yung may dagiti pakasubukan, pakarigatan, iti panagbiag, uray pa iken patay. Namnamayan mi, gagapuken Jesus, tay nabak na ni patay, madaan kami iti biag, wenno madaan kami iti panagungar, gapuken kuana, ken biagag nanayon. O Dios, dawaten mi, ti panagministro ti Espiritu Santo, tapno ti kasta po mawatan mi nga naimbag, dagiti kayat mo nga dalin mi itang aldaw. Dagiti ti dawaten mi, gaputin na patag, nagan na po mi Jesus. Amen. Amen. Idi napan nga lawas gagayem nga ken kakabsat ket inadal tayo nga ni Apo Jesus ket isuna iti nang parswa iti amin nga adda. Idi pinarswa ni Apo Jesus dagiti amin nga adda nang nangruna iti pinarswa na iti tao. Pinarswa na akas kaalanglangana. Pinarswa na akas kaasping na. Dayjay itinbaga na iti Biblia niya, ti kunana ditoy, ket ni ti Diyos pinarswa na ti tao, akaladawan na metlaeng, ti lalaki, ken ti babae. Agsipod ta ti Diyos pinarswa na iti tao, akalanglangana. Na ited ken kuana, dayjay biag, ana Diyosan. Ngem, imay kenwa da Pastor Ray ken Pastor Leo dayjay masapul nga amuenda iti agtulnog. Obedience is based on love. Dayjay tinadadal tayo. Isu nga kunanan ni Apo Dios, ito'y harden nga inted ko nga pagyanan nyo, nga isaganan ti amamin. Dayjay bagang pastor, nga sabay nga pinarsuan ni Apo Dios iti tao, insaganan na namamin. So nga kuna na makanyo amamin nga bunga digiti kayo nga pinarsuak, adalang iti kayo nga liklikan nyo. Numabalin hanyo nga sa asikgan, hanyo nga sagsagiden, saan kayo nga mangan iti bunga na. Inbagan ni Apo Dios nga iti oras nga mangan kayo iti bunga dayta nga kayo, matay kayo to, adi bumurong. No, alain tayo gagayem ken kakabsat iti pakaistoryan iti Biblia niya, di libro ti Genesis, ni Eva napan, sinulisog ti uleg,
nangan, inikan namit ni Adan, nanganmat ni Adan, ket manipod idi, na ikadengen, nga iti basol, ket isu iti panagsalungasing, iti bilin, iti Diyos. Ket na ikadengen, nga manipod kini Adan, kini Eva, dagiti amin nga kapututan nan, iti Roma 3:23, amin ket nagbasoldan. Ket nagkuramdan iti dayag iti Diyos. Ijay mo't Roma 6:23, inbagamat laeng ni Pablo, nga agsipod iti panagbasol iti tao, ti supapak iti basol isun ni patay. Itata, amon ni Apo Diyos nga daytoy apinarswana nga ayaten na ket matay. Dayjay inadal tayon, daytoy Diyos nga isu itayat, inted na dayjay anak na nga bugbugtong, ta no ispalen na, isalakan na, daytoy pinarswana nga ayaten na, agsipod ta, isudan ket matay. Ket inted na ni Apo Esos, nagsakripisyon ni Apo Esos, natayen ni Apo Esos, ket dayjay nga ipapatay na, inadal tayong tinaglabas, isun iti sandi. That's your word, Pastor Leo. Suno, sukat, dayjay nga nagbasol, ket natayin ni Apo Esos. Ket insursurunan kada tayo, digato adupay nga sursuro, isu dayjay insuro na digiti bilin, tapay, tapno, saan tayo manen nga laglag-anen, dayjay bilin. Agsipod ta, inawat na tayon nga anak nan, inted na dayjay bilin. Nairaman din na panalawas, iti inadal tayo ket dial daw apan nagina na may kapat. Okay? Ito tasumprag tayo ti baro nga leksyon tayo. Dayjay ipapatay ken panagungar, death and resurrection. Iti ibagbagan na iti leksyon tayo, it is imminent. Hantay maliklikan. Tanay kadeng nga rod. Nga iti ipapatay ket umay iti may isang managbasol datayo. Ngem adda iti ebanghelyo, Pastor Ray, kadayjay adalan tayo tata. Pastor Leo, anya dayjay paset amayulo tayo, nga buklen da ito ebanghelyo, nga isursuro ni Apesos, nga dalan tayo tata. Ti paset amayulo tayo ay ayatan agagayem ken kakabsat. Masarakan iti Juan Kapitulo 11, versikulo 25. Kunana, kunaken kuanan ni Jesus, siyak ti panagungar ken ti biag, ti mamati kanyak, uray numatay, agbiag tupay. When? Yaman tayo na po Diyos. Adang nagbibiyag tayo pelang. Nudaduma, iti saludsod ket apay anatay. Anya sungbat na nga common nga sungbat. Nalipatan na ti nagangay. Ngayon iti adalon tayo itata, no iti tao ket matay. Tadeta nga ruti kunana, adadalon tayo. Anya iti isursuro ni Apo Esos nga estado wenno kasasaad itinatay. Anya iti mabasang Pastor Ray ta Biblia? Ti kasasaad ti may sa atawa natay, no mampay amuna nga umay kang kuana ni patay. Wen. Kasto iti kunana ti nasantuan na surat dito Ecclesiastes 9 versikulo 5 kakabsat. Kasto iti kunana, tadagiti si bibiyag amuda amatay danto. Ngem dagiti natay dida amuti anyaman. Isuda awanandan iti gungguna, tati pakalagligpan kadakwada nalipatanen. Versikulo 6 kunana, kastamet ti ayat da, tigura da, ken ti apal da, napukawen iti nabayag. Isuda awanandan iti panakaibiyang. Ngagnanayon, iti anyaman an aramid, iti baba, iti init. Dahito iti kunana. Nga ti may nga tao, nga inton umay kan kuha na kakabsat ti papatay, dahil estado na, ket kunana, di da amuti anyaman. Awanandan, ti gungguna awanan, dahil pakalaglagay panan kadakwada. So, ti may nga awanan natayen, awan panunot nan, awan ayat nan, awan apal nan,
no apal man. Awan iti gura na. Awan na pulos ti mapanunot nan. No ti may nga tao. Anata, ita ures ang sangitam siguro. Pastor, kan na manggagan ang arut panunot na. Ura niya ramidem kang kuanan. Tanatay garud mo ten. Nakaskunan na ti Biblia. San na nga mo? Takunan na ditoy. Ta isu intun matay kunan na toy. May tun di papatay kang kuana. Awan ti amuna iti anyaman. Awan rik na nangarod. Oo, Dito iti sipsiputan tayo. No, dejo mo nga balikas, pakibasam jo mo nga balikas. Ta, dagiti si bibiyag, amuda amatay dato. wait, ito mo na. Iti naimbag nga balakad, si bibiyag tayo niya. Wan. Gagayam ka kabsat, si bibiyag tayo mamin. Mm. Amutay kuma, nga datayo kat, Matay tayo. Inbaga na, nga amutay kuma, adatayo kat matay. Mm. Saan tayong agpanakkel, nga awan, nga umay kanya tayo, deja ipapatay. Wan. No di kat di, amun tayo kuma, nga datayo kat matay. Mhm. Agsipod ta, amu tayo, adatayo kat matay, anya nga itaramidin tayo. Ay, agsagana, agbiag, agdesisyon, agpili, nga pilyen ni Kristo. Tapno ti kasta, agbiag, nga agnanayon, akas kinkwana nga, adda kinkwana ti biag nga agnanayon. Idi, agisursuro akpay iti kolehyo, Pastor Ray kan Pastor John, riingak dagiti interest dagiti estudantek, ket mangitedak ti example, iti kunak. Anya nga ta, no iti umay arabi, intun rabi makilat ka, iti silid mo, ket napno iti lawag. Nga malagip mo, nga iti napan ka naturog, inidep mo met iti silaw, nga mitatan, iti agring kag baringkwas ka, nakalawlawag. Kita am di bumbilya, sama ng agsilsilaw. Ngam ije abay mo, adagayam ti anghel. Kastoy ti saludsudek kadagay sudantek. Ket deji anghel ket kunana inbaunak ni Apo Dios ket ipakaamukin ka nga intunubigat ti maudin nga aldaw ti biag mo. Saludsudek kadagay ti sudantek kasanom a pagbiag gan iti mauding aldaw mo. Wan. Ay bagat kada kayo, iti desisyon ket umay, no daduma, agsipod ta saan tayo nga ibilang, adda deje kanta tayo, Pastor Leo, one day at a time. Hantay nga ipanakkel, anyang aldaw itata, hantay nga ipanakkel, into yung may nga bulan. Ta saan tayo nga ambuti mapasamak, Tibiga. kadayjay. Okay? Pastor Leo, nyamat iti ibagana, dahita nakitam ita Biblia, nga kasasaad iti may sa anatay. No, basain tayo daytoy ibagbagan ni Salmo, Pastor. Ito'y 13, versikulo 3. Kung ana, imutagtakam kadi, ketsong batanak o Hiyova a Diyos ko, silawam dagiti matak, tapno jak kuma mailibay iti turog ni patay. No kitaan tayo daytoy, ay etan agagayam kan kakabsat, maibilang daytoy, kung na tayo nga ipapatay, tata, Wen. nga dayjay to, ito umay ni Apo Isus, may saapan na turog laing. Panaturog. Kinagpaiswanan na, uray ni Apo Isus, idi mapankin ni Lazarus, ibaga na, matmaturog laing. Wen. Mhm. Isilpo tayo dayjay inbagam libro ni Solomon, Wan. libro ni David, Mm. pakapadasan de gito yung agama. Mm. Iti inbaga ni Ari David, iti libro na iti Salmo, numatay, anya, May sa turog. May may sa turog katurog. No iti maturog, kasalala ko ni Pastor Leo, no maturog, ta nagka-kwarto kayo dito niya, katungtungom sumungbat. Hana. Wan. Maturog ka ro. Muna. Ore no, ada detay panagkatawam nga nakaragragsak niya. Ore no katawaam, agriak. Wan. Awan. Tamat maturog ka ro. Ure no kas pangarigan ka naudi ka nga simmangpet iti kwarto. Kahit nang isang pet ka iti dayjay kay ayo nga taraon. Dayjay man hangko ibang Basta bagay dayjay- boy, di basta dayjay kay Wa. ayonan. Kahit agsipod ta maturog, kahit ikabil mo, ibitin mo iti
Irabaw ti bibig na. Anya ramidin na. Awan na. Maturog. Turog ka rod. At dati madlaw ko, noong nangalalaan ti sorsoro akastoy, adda iti natay, naikabil iti lungon. Into di serbisyo ti natay, apantun iti nagminatay, kunada, idong awday niya, pagkumusta am tuwanit, papangkon, agkita kayo, kunana. Dagito'y gamin nga sorsoro, kahang naibasar iti Biblia. Oo. Tano, alaak da di kunanan ni Ari Solomon, pagsilpok di kunanan ni Ari David. Pulos nga di tinatay, o no, pagsasarunwam nga sa nga ribo nga natay di jay, nga agtutungtong da. Awan. Awan. Isu nga iti kondisyon nga ibagbaga na ditoy, baro nga leksyon tayo anya, umuna, datayo nga si bibiyag, gagayem ken kakabsat, amuan tayo nga datayo kahit matay. Ket agsipod ta ammo tayo, adatayo ket matay, masapol nga ammo tayo, nga agdesisyon, no anya iti aramiden tayo, itata si bibiyag tayo pay. Uno. DJ inadadal tayo, idinapan lawas, digiti naglabas. Agsipod ta ni Apo Diyos, amo nga matay iti tao. Inted na iti anak na. Itatamanen ta si bibiyag tayo, gagayem ken kakabsat, mabalinteng agpili. Awatin tayo ni Apo Isos, Kung saan. awatin tayo matibiyag nga agnairan. No hantay nga awatin ni Apo Isos, kukwa tayo umit dayjay patay. Isu nga, importante daytoy adalin tayo, nga daytoy leksyon, kung natin no daduma, apay nga adalin tayo, sursuro ni Apo Isos anya, death and resurrection. Tagayam, adday iti ebanghelyo ditoy, yan na kunanan nun na tayo, Pastor Ray. Ang biyak tupay. Ang tupay. When ang intunon na tayo niya, kondisyon na. Awanay. Awan di nyaman nga muna. Baka desisyon pa eh. Awan. Anay. May sa dayto yung nga nakalaling gaget ang mapasamak iti may nga tao. Kabsat. Ngayon daduma kitagbalin nga kasla gagangay laengen nga mapaspasamak iti glawlaw tayo. Ngayon no ti may nga tao ket agpayso nga amirisen na ti kasasaad na nga umay tukeng kuana ni patay. Ket dayto nga ipapatay ket awantun tinamnama na uno daman panagungar na. Tinangnang runa nga panunutin na ket daydi agdama kasasaad na. Tapno ti kasta agkeddeng kadagiti pambanag nga mayataday iti panagbiag ken Kristo tapno ti kasta ket madan ti biag nga agnanayon. Maragsakan na kadayjay ihemplo yung pastor. Nga kunayo, kadayjay estudyante yun, numatay kay tata, into nubigat, niya nga iti aramidin nyo. May isa nga panangamiris, nga daytoy nga biag nga usaren, ket biag nga daan kalidad. Kalidad apara ken ni Kristo Jesus. Daytoy nga ruti naimbag adamag, nga kayat nga idanon ni Apo Jesus kada tayo. Agsipot ti ipakpakaam muna, 100%. Agsipot ta man nagbasol tayo, umay kada tayo, ni patay. Isu nga iti kunana, ket amuntay kuma, nga isagana iti panagbiag tayo. Laglagi pun tayo daytoy ket nukit kita gamin, dayjay leksyon tayo, dayjay kuna tayo nga, jay isa nga pulo nga bilin, jay umo nga upat ket anya. Ayat kini Apo Dios. Jay may sumarunong nga inem anya. Ayat ti pada nga tao. Okay. Ipantayo nga rod. I-connect tayo ka dayto lesson tayo itata. Kaanom nga ayatin ni Apo Diyos? Si bibiyag ka. Tata nga si bibiyag ka. Awan. Ayatemon iti amin a pusom, ayatemon iti amin a pigsam, ayatemon ti amin a kararwam. Ipan mo met ijay padam a tao. Kabil mo karubam, kaupisinaam, kamembrom iti iglesia, nang nangruna, iti kamembrom iti pamilya.
Tapay, dayjay ibagbaga tayo, dayjay hantay amuno kaano nga kilaat, iyaay ti patay. Kaya no dayto ti mauding aldaw, ti may isa nga sungbat, ti may isa nga estudyante, Pastor Leo ken Pastor Ray, pupuntahan ko ang aking mga magulang at ako ay magpapasalamat at sasabihin ko sa kanila na minamahal ko sila. Nagsiyatin. Kaya nung kasi di tiramidin tayo niya, agreeing tayo tibigat. Si bibiyag tayo, dahil di tinimbag na tabag. Ngam di tayo maamuno, dahil di mauding aldaw tayo. Aramidum amin. Aramidin mo na. Ag-decide ka na, Pastor Ray, kasi ni Mrs. ka, naragsalata niya. Oo na. Di mo amunton taon, kauray ka no yadadayo nga, no iso na matay. Kaya hamuma nga dinungdungo ko dahil yung mauding aldaw na, dandanugom to, parukong mo Ay, nay, gatagang ka kuma, favorite mo kung kunam. Anay. Kaya't kuman, Pastor, nga, kitaan tayo dito Daniel 12, versikulo 2. Kuha taado ka dagiti amaturog ti tapok ti daga mariing to. Ti daduma iti biyag ngagnanayon, kat ti daduma iti panakaibabain, ken awan ti patinggana nga umsi. Kaya naroon nga sa uwen, inton siyak kuma, ket maturog ak ken patay. Inton mariingak, adda ti dua nga mabaling ko apapanan. Mabalin amapanak kunana ditoy, biyag ngagnanayon, uwan no ijay, panakaibabain ken awan patinggana nga umsi. Ket no mapasamak daytoy iti masangwanan, ay ayatan agagayem ken kakabsat, inton agriingak, nasayat no sakbayak amaturog, nakapili ako nun yan tot papanak, ito makariingak. Nakapagdesisyon akon. Tanarigat, no ibareng-bareng ko to, takunak, tadadya kong kunada nga, sa langit ka na magdungis ka ng magdungis, sa langit ka na maglilinis, awan to dito yun Nga pagsasao. Awan dito pagsasao. Iso nga nasayat, nga sakbay, amapanak ijay, sigurado kon, nga mapanak to tibiyag ngagnanayon. Ti pagsayaatan na, itinaglabas nga adal tayo, dito nga biyag ngagnanayon, at dakin ni Apo Isos. Ta iso ti pudno, iso ti dalan, kan iso ti biyag. Iso pa'y kit di tinangala, dahil nga ipapatay ko, tapno madaanak ti biyag. Kaya na nga sa uwen, iti inaldaw, aldaw apa nagbiag ko, tahang kumatamo no, si bibiyagak pa'y madamdamawon, numataya ko, nitong bigat. Iti kada tiyempo apa nagbiag ko, sigurado kuma, nga daak, ken Kristo. Tapno ka sa inton amatayak, wano maturog ti patay. Inton nakariingak, at daak to pelang ken Kristo. Tayo so ti kunana, iti binasa tayo Juan 11:25, uray no maturog ken patay, uray no matayak, ag biyagak tupay, dayto biyag, iso dayto ti biyag ng nanayon. Dayto manen ay iti naimbag adamag. Naimbag adamag. Iti pangrugyan ng telata, dayjay Ecclesiastes. Di Ecclesiastes ko na amom, kakatungtong na si bibiyag, amom amatay ka. Amom met, nga into numatay ka ko ng pastor, ng impadamag ni Daniel, nga adda iti dua apapanan. Ngem sabay ka pa'y amatay, mapilim ko man no sa dino papanam. What? Dayjay kahit. Dayto pa iti may isa nga nakaskas daon no dadoma, siputan nyo no adda iti membro iti pamilya ngagsakit. Anya tratarate kanya na. Masaya ta. Apo na yan. Ora jaw kukup nga manok paparte na Pastor Leo ka parche ma. Tagsakit nga ron. Gamapay nga indusyas nasalunat ka kwa. Kasala nga bareng-barengan tayo. Gagangailaan. Gagangay lang. Iti ko kahit ko nga ipuntos anya, taday di imbagam nga rod, nga, idi nga inawat tayo na Apo Esos, nga adan itibiyag tayo, tayo nga rod ti Diyos ayat. Inawat tayo. Ket, iso na met ihemplo, iti panagtungpal iti bilin. Iso na met iti ihemplo, iti panagayat. Tauray no adalem, iti ubing, no kasano iti panagayat na kadagiti naganak na, uray pa'y idin na ibartay ijay cross, kastalaunay ti panagayat na, kada ijay inana, kunana babae, kunana, kitam ti anak mo, lalaki, kunana kin ni Juan. Inyindurso na, dajay ni Maria, ti nanang mo, kahit nangasawen, ada ti panagayat na. Iti kahit kulaang iturong dito, kahit
iti kasasayaatan nga relasyon. Dagiti si bibiyag, nga amuda nga matay da. Dahil naragsak a pamilya. Maragsakan ak unay kada ito yung adal tayo, Uy. Pastor, kakabsat. Agsipod tati, mawatak, tatatasyak kat si bibiyagak pay, amok nga matayak. Kat tata, gaputa amok amatayak, ngam adamot amok a panagungar, nya, nga dahito yung panagungar na kunam kat mabalin nga umsi, ken panagungar ti ipapatay. Itatata si bibiyagak, pilyek nga rudan, tauray nga amok nga matayak, pilyek nga rutata, dahil no kasano nga into nagungarak ket agungarak itibiyag. Agyaman ko ng pastor nga no pilyem ni Kristo Jesus, sumurot ka keng kuana, ken agbyag ka ti pagayatan na, uray no matay ka, agbyag kan tupay. Akas kunana ijay, Juan 11:25 nga kunana, siyak ti panagungar ken ti biag, ti mamati kanyak, uray no matay, agbyag tupay. Adda nga rud namnama, ita, kanyak ta si bibiyagak pay. Nga no, pilyek ni Apo Isus ket agbyagak ken kuana, surutek ti pagayatan na, ket agbalinak nga dalan, agbalinak a saksi, ket tungpalek dagiti bilbilin na, nga gaputay ayatek isuna, uray no matayak tupay, dahil nabangon nga relasyon ko ken kuana, riingen nakto, intun umay ti panagungar, ta isublinan to dahil na ragsak nga relasyon me, ket iyawin nakto di pagtaingan, ket ikan naktibyagag na nayo. Nagsay atin, isang di bagbagag tatay niya, iti basol, binurak na ti relasyon. Relasyon tayo na po Diyos. Iti basol, buraken na pa'y iti relasyon, iti agasawa. Uwain. Iti basol, buraken na pa'y iti relasyon, iti pamilya. Ngem no, iti maysan a tao, asawang lalaki, asawang babae, dagiti anak, maited kanya da ito nga kinapudno. Ngagsipod ta si bibiyag da, ket amwenda nga isuda ket matay. Uwain. Agdesisyon dan. Uwain. Dahil pa nagdesisyon da nga kahit danto, nga intuno agriing da, ket agbiag da at agnanayon, mabalbaliwan di pa nagbiag da, the father will be the best father. And he will be the best husband. The wife will be the best mother. And he will be the best wife. Tapay, dahito nga kinapudno, dahito nga ebanghelyo nga adalin tayo tata, balbaliwan na dahil panangkita na, iti panagbiag. Ala, kastoy. Dagiti nga rod, desisyon ko tatata si bibiyag agpay. Desisyon nga rod nga uray itong matayak ket agungarak. Desisyon nga rod nga adanti kalidad. Wen. Ken Kristo Jesus. Alright. At adalin tayo dahito state iti panagbiag tayo, nga mapantay ken ni patay. Itatakit, inring mumutin pastor, ijay saon ni Daniel, nga adanto iti duwa nga klase iti panagungar. Gagayem kan kakabsat ket agsubli tayo ito dijaan niya. Dahil ito nga topiko ti adalin tayo. Dahil panagungar. Ti leksyon tayo tata, death and resurrection. Uy. Ipapatay ken iti panagungar. Panagungar. Inadal tayon may panggap iti ipapatay. Ngem inted ni Pastor Leo, ijay Daniel, dahil namnama, iti panagungar. Ngem into nagsubli kami, nan-ana ito, nga dalin tayo dayay. Agyan kay tita kakabsat, aguray kayo, apagbitlaeng, tamapan tayo ti stasyon tayo, it Hope Channel. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together,
we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Kaya't tayo nga sublianan kakabsat, dayjay may kadwa nga paset, tintay panagadal. Tatadadalon tay tata, dayjay ipapatay, kanti panagungar, death and resurrection. Inadal tayo tatayan, nga datayo nga si bibiyag, itibalakad na kat amuan tayo, nga datayo kat matay. Kat naadal tayo, ti pagsayatan na dayjay, tapay, ag desisyon tayon, Yes. no kasano iti panagbiag tayo. Nga aramidin tayo dagiti pagayatan ni Apo Dios. Tapno mapili tayo dayjay klase nga ipapatay nga papanan tayo. When nagpapada ti matay ta may katianges. Owen. Awan itam amudan, maturog dan akas te binasang pastor. Ngem ket kuman nga basa mo ulit dayjay Daniel. Tapno dayjay nga kas konektat tay sublien tayo dayjay inbasam ija Daniel. Kaso iti kunana iti Daniel 12:2. Ket adu kadag ito'y amaturog iti tapok ti daga mariing danto. Ti dadduma iti biag nagnanayon, ket ti dadduma iti pannakaibabain ken awan patinggana nga umsi. Consistent nga rod ti Biblia niya. Tani Apo Esos iti kunana nga iti papatay ket arig na panagturog. Owen. Tauray pa ni Daniel ijedaan na tulag kunana ket adu kadagijay amaturog iti tapok iti daga mariing danto. Mariing da. Tati kitaan tayo kunana ditoy maturog iti tapok iti daga. Owen. Ta iti amun tayo nga idi pinarswan ni Apo Dios iti tao, dinamili na manipod iti Tapok. tapok iti daga. Intun ag matay iti tao, dayjay ang naggapu iti tapok, Agsubli dyan. agsubli iti tapok. Isu nga iti kunana, nga dagijay ang maturog iti tapok iti daga, mariing danto, napintas nga buya, agriing da. Ket, itinbasang pastor, iti dadduma, han nga rod nga amin, Owen. iti dadduma, iti biag ngagnanayon, iti dadduma, iti pannakaibabain, ken ti awan patinggana nga umsi. Saan nang inbagamin diya bilang na? Han nang inbaga iti porsyon na. Kas pangadigin ko man, no, iti nagbiag ko man nga tao dito lubong 1 billion. Han nang inbaga ti kagudwa, ket agring danto iti biag. Ket iti kagudwa, agriing danto iti panakumsi saan? Saan? No di ket di sam dadduma. Tapay, daytoy nga bilang saan nagamin nga ikeddeng ni Apo Dios iti panagdesisyon iti tao. Tatan mapantay nga rod ijay resurrection. Agriing kunana ni Daniel. Owen. Tapno digiti kakabsat tayo pilyenda ano nya nga klaseng panagriing. Tapno muda dayjay klase nga panagriing mapili damutten dayjay klase a panagbiag. Owen. Taamun tayo nga iti agdama nga panagbiag ken dayjay panagriing ket depende anya haan nga dayjay panagturog. Ulitek dayjay panagriing hanga depende dayjay panagturog. Dayjay maturog kunam
kunan ni Ari Solomon, awan Awan na na muna. awan desisyon nan. Dahil pa nagriing, depende, ije pa nagbiag, Biag. sa baya, Maturog. maturog. Anya iti kapintasan, apa nagriing? Kasi ata na panagriing. Wen. Inton makariing ka ket makitam ti lawag ti yaay ni Kristo Jesus. Basahan man ije umuna nga Tesalonica, Pastor. 4. Pudno data, Pastor. Nakasagana dito. Laglagi pun tayo kakabsat. Nga may sa kadagiti kondisyon iti nasged na lawag, na ranyag, na dayag a panagriing. So dahil yaay ni Kristo Jesus. Wen. Nga daytoy ket isu iti panagriing, panagungar, dagiti tattao nga nagbiag ken ni Kristo Jesus, idi si bibiyag da ken sakbay da nga matay. Wen. So nga idi sakbay da nga matay, nagbiag da ken ni Kristo. Wen. So nga idi natay da, naturog da kas kuna tayo. Ngem idi mariing da nga kumita iti panakay salakan wenno panagungar manipud kan patay nga sumabot iti Apo. Basahin tayo kakabsat kuna na toy. Ngem di kami kayat nga awan ti amuyo kakabsat ditoy umuna nga Tesalonica 4:13. May papan kadagiti maturog tapno di kayo agladingit akas kadagiti daduma nga awan inanamada tanupatyenyo ani Jesus. Dito ti kondisyon na kakabsat. Tanupatyenyo ni Jesus natay ket nagungar kastamot ti Dios yegnanto dagiti maturog ken Jesus nga ikuyog ken kuana. Taday iti bagami kada kayo babayen ti sa uti Apo adda tayo asi bibiyag datayo nga agbati aging ti ay ti Apo saan tayo nga unaan dagiti naturugen. Tati Apo metlaeng yung versikulo 16 aggapunto sa lilangit abuyugon ti arwawa ti timek tarkanghel ken ti trompeta ti Dios ket dagiti natay ken Kristo bumangon donto nga umuna. 17 kalpasan na datayo si bibiyag, datayo mabati, maitayab tayo ang maikuyog kanakwada kadagiti ululep as sumabet, iti Apo sa dinaw, iti tangatang, ket iti kasta kang kanan nga datay to iti Apo. May sa kaimbagan nga kapadasan dayjay nagbiag ken Kristo Sakbay. sakbay nga matay. Oo. So nga idi matay, uno idi agriing, uno idi agungar kuna tayo. Agungar akitain nanti barong agsapat ti dayag ni Kristo Jesus nga sumabot ken kuana sa dinnaw tangatang ket iyawid nanto ni Jilang. Adda iti napintas nga sursuro ni Apo Jesus ditoy. Nga saan kasala nga maibuyog iti sursuro ti tao. Adda gamin day expression tayo, gagayem ken kakabsat, imunan. Day imunan ko na tayo. Najilangitan. Napanjilangitan. Kunada. Kit ayan na ni tatang mutatan, kaduanan ti Apo iti langit. Nako. Ditoy saan na nga isuro dayjay nga sursuro. Tay iti sursuro na digijay nga natay si tuturog da. Jetanam. Jetanam. Nga na jay awan iti papananda. Ijay da tanam. Or-orayin da dayjay gundaway nga umay ni Apo Esos ket pagungaren na dagitoy anaturog. Taday di anaturog, saan nga mapan iti langit? Agina na, iti tanam. Inyan tungay pagungaran na masara ka man dati sa sarita, Pastor. Inyan tungay nga ron, pagungaran ni Apo Isos, anatay, no aming anatay ka mapanjalangitay. Awantihan nga Kuwan. pan, hanga sursuro ti Biblia. Iso nga saan, nga umiso dayjay nga kapanunutan, dagiti adu nga tattao, nga ti maysa nga tao nga matay, ket mapanen ijay langit. No diket di anya, agtalaned sa jetanay. When, Pastor Leo, adagamin tikat ko pa yung isingit, adagaminon iti nangisuro may panggap ti purgatorio. Anya iti purgatorio, Pastor Leo, ta nagbalingkan sapi nga sakristan ni Apo Padi Iday. Daytoy purgatorio kunada ay etan agagayem ken kakabsat. Daytoy ti pagyanan dagitay saan mat unay nga managdakdakes, saan mat unay nga nalinteg, agyan da pala jay ket ijay mabalinda pala ang Lintag. agpalinteg. So nga Naging iti gana siguro nga. nga naala dayjay
Ako mga sa langit, sa purgatorio ka nalang maglilinis. Dito iti kapanut na da. No DJ iti sursuro yu idi, Pastor Leo, ta istoryam nga ron ka, dat istorya na gawin pastor, nga idi gawin ka, sakristan. DJ kanon sa iti na isuro kanya na. Tas to'y gamin, tisuro ti Biblia, dati impyerno, adamot ti langit. Wan. Iting nga. Insuro da, nga dati purgatorio. Ngumhangad ti Biblia, basahom ti Genesis, ingana iti Apokalipsis, awan ti maisuro, ikurkurek tayo laang. Iti kunada, tapnusan nga agsagaba iti kararuwa day dyan natay, dagijay nga nagminatay, kat anyaramidin da pastor, tas ika nga rod iti makamuday daw. Kararagan da. Aglualo da. Aglualo da, kararagan da. Ikararagan da. Tapno ka, dayjay kaadu iti lualo da, dayjay agtutuok nga kararuwa dayjay natay, maikat iti impyerno, ngamhang nga mapanjalangit. Papanan na. Yeah, purgatorio Kapag ka ano dya purgatorio. Ije manen, itultuloy da manen nga ikararagan. Agpalualo da manen, ket ititunggal walo, maininot manen nga Ngumat nga to. nga to jay. Saan asursuro iti Biblia da jay? At dati kahit mo itateng ibaga pastor, nga da jay may kadwa nga klase iti panagungar. Datay, may sapay pastor, kaya't kuman nga panagdakan, datay, mbaga ni Pastor Orbitatay. Wen. Dadi ko na yung saan tayo nga sursuro. Tadagamin ti inkari ni Apo Isus ito, masarakan ti Juan 14. Uno, nagpababa. Kuha saan kumangagpulkok ti puso yo, mamati kayo ti Diyos, mamati kayo matkanyak. Di balay na makadado pagyanan no kuma, no saan nakasta kinunak kumakata kayo. Ta innak isaganaan kayo ti pagyanan, kat no innak kumakat isaganaan kayo ti pagyanan, umayak tumanen, kat ikuyog kayo to kanyak matlaeng, tapno no din no tayan ko, adda kayo mat kuma. Kat no, dahil asursuro nga addadan ijay langit, nya pa nga rod ko ti umay alain dito niya, po isos kasanuna pa nga tungpalen, nga agsubli kat alain na, kat ikuyog na. Tadadjedan. Tadadjedan. Right. Awanin, hanga matungpal na ito eh. No, dahil asursuro, iso nga nusurutin tayo, dahil titipod no. Umay manen ni Apo Isus, iso dahil na ibasa tayo di Tesalonica, kat inton umay, dahil tinatay kang Kristo, bumangon dan to nga muna, kat dahil tiadda kang Kristo ay ayatan agagayam kang kakabsat, nga saan na anapadasan tinaturog kang patay, kadwa tayo to, kadwa dan tayo to, asumabat ijay. Makipag-adda kang Kristo, ijay tangatang, isuntok pa nakatungpal na dito eh. When ata tilaglagi po nyo, idi agsurat ni Pablo, si bibiyag ni Pablo. Wan. Dayjay sinuratan na si bibiyag. Isu nga ko na datayo. O si Bibiyag. Si bibiyag. Taddan digiti mon unan anatay. Isu nga intuno umay ni Apo Esos, adda nga rod iti bagbaga na nga danto iti si bibiyag. Handa nga napadasan iti pait ni patay. Ngayon iti pagtutungtungan tayo itata, digiti natay. Anya mo dayjay klase nga panagungar ng ibagamit ni Juan, ita libro na ti Apokalipsis, Pastor. Adati bagbaga na dito eh. Apokalipsis, Kapitulo 20, versikulo 5 ken 6. Dagiti sabsabali, kadagiti natay, sa anda ana pagbiag idi, maturpos, agingga, iti di maturpos, dagiti 1,000 atawen, dagiti 1,000 atawen, daytoy isu ti umuna a panagungar. Nagasat ken santo tinairaman, iti panagungar nga umuna. Kadwada awan pan nakabalin, ti may kadwa nga ipapatay. Ibagbaga na dito Pastor, nga kalpasan dagitoy anagungar, kalpasan ti 1,000 atawen, addan tumanan ti sumarno a panagungar. Nga dagiti imuna, saan da may iraman kadayjay nga ipapatay. Ito may kadwa. Iti may kadwa. Ket numampay saan na direktang imbaga, i-imply na daytoy nga kadagijay agungar kalpasan ti 1,000 atawen daytoy dagitoy teglakam kadayjay nga ipapatay. Umsi. Dito nga ro din, iti buklen tayo. Dahil dyan bagang pastor, intunumay ni Apo Esos, iti may kadwa,
At dati agunin to dayjay tangguyob ti arkanghel, ket dayjay anatay ken Kristo agungar danto nga umuna. Adda Yes. medyo balikas kay Yes. umugungar danto Nga nga umuna. Laglagi po nyo di sa unga umuna. Tanod, adda iti sa unga umuna, adda sumaruno. May kadwa. Mikadwa, tata, dayjay nga nagungar nga umuna, papananda. Sumabat kang Sumabat Kristo. ti Apo. Itangatang. Sadanto, mapanijay, Langit. langit. Kadwada ni Apo Isus. Kayat nangarog nga sawen, dayjay bagbagana, no isurot te dijay, adu tinatay. Okay? Into numay na Apo Esos, adda ti pagungarin na. Okay. Dayjay to umuna nga panagungar. Dahil iti muna. Panagungar. Ket into no pagungarin na digito umuna nga panagungar, iti kaslala ko na tayo ka dayjay price da, gungunada, biyag ngagnanayon, ken ijay langit. Deta binasang pastor nga mahantay nga discuss na tahan nga pasit ti leksyon taypay. Adan to di na. Kabayatan nga iti unag iti 1,000 nga tawen. Dagitoy nga nagungaren iti umuna nga panagungar. Ayanda? Dahil di langit. Langit. Kalpasan ti 1,000 nga tawen, iso ti binasam, umay tumeten, DJ panagungar, Amay kadwa. dagiti Amay saan kadwa. ang nagungar, di umuna nga panagungar. Yes. Okay? Ket intun no agungar da, sa dino papananda. No kitaan tayo, kunana ditoy, nga dagijay amay kadwa anagungar, handa anay raman kadagijay imuna anagungar, nga maitid kadakwada, no basa tayo ti salon, asim sumabat ken Kristo. So, dagitoy, awan kadakwada, dayjay nga ited, reward, nga gapo kin. Right. So, Kung na dito pastor, agsubli tayo DJ, nauwatak pa DJ, nagbasa tayo DJ Daniel 2, Wen. 12:2. Dadwa nga panagungar yung bagbaga na dyan. Wen. Panagungar dagiti nalinteg, Wen. panagungar dagiti nakilo. Wen. Dagiti panagungar ti nalinteg, biyang agnanayon. Panagungar ti may kadwa, panagungar, panakaibabain. panakaibabain ti umsi. Kaya't nangarod nga sawen, dahil may kadwa nga panagungar, kalpasan ti 1,000 nga tawen, may kadwa nga panagungar dayay, panagungar dagiti managdakdakes, Dagiti maumsi. panagungar dagiti tattao, Maumsi. maumsi, ket isuday ito iti bagbagat eleksyon tayo nga impyerno. Dito nga rod, mapapatay Garka. da, ken maukum da. No norornos ka digiti kakabsat, nga sumursurot ka da tayo. Oo. Fast backward. Wen. Si bibiyag, Okay. matay, agungar. Aha. Iti ko na tayo, natay, analintag, natay, ang managdadakas. Wen. Sa ikabil tayo, agungar, anasantuan, agungar, ang managdadakas. Wen. Kaya nangarog nga sawen, idi asibibiyag da ito'y, nangaramid iti desisyon, no anya nga klase ti panagbiag na. Okay. No kayat na tagbalin anasantuan, matay, anasantuan. Wen. No, ti desisyon na, kat hanang inawat na Apo Esos, natay, ang managdadakas. Yes. Intong rod no agbiag at datuyan dayjay na aramid a desisyon na. Mhm. Iso nga gagayem kan kakabsat iti isursuro tay tatta dito anya laglagi penyo patay ken dayjay panagungar. Ngem daytoy klase iti ipapatay mabalintay nga pilyen tatang si bibiyag tayo. Wen. Dayjay klase ti panagungar akas panang pili tayo iti klase ti papatay tayo mabalin tayo met apilyen daytoy panagungar itata si bibiyag tayo. Dahito iti pag sayaatan na iti inaramid ni Apo Isus. Pastor, Wen. ay ayatan agagayem ken kakabsat. Tanong kitaan tayo dagiti naglabas a panagadal tayo. Ti supapak ti basol iso ni patay. Wen. Supapak tayo dayjay. Ngam gapu ti ayat ni Apo Dios nga inted na kada tayo ni Apo Isus addan itata iti maysa anamnama tayo nga mabalin tayong tagpili. Wen. Hanlatan nga agdiretso ni patay, agpili tayo. Kat daytoy nga panagpili tayo, isut mangitunda kada tayo, no agtuloy tayo amapan ni patay, o no mapan tibiyag nagnanayon. Kat daytoy a panagpili, tibiyag nagnanayon, at dakin ni Apo Isos. Isong iti panagbiag tayo itata, isut mangitunda matlaeng kada tayo. Kat adda ti kunana ni Josue, ngam siyak
kan tibalay ko. Ano kahit? We Pilyan na. We decide kung ano. Wen. Agserbi kami iti Iti apo. apo. Iso nga nasaysayaat kakabsat. Amok nga awan ti kayat na iti mapanti impyerno. Uy. Kayat tayo ti maadaan ti biyag nagnanayon. May sa karar Okay? may sa kararagsakan daytoy kakabsat. Agyamanak iti panakailalawag dagitoy nga seta ti Biblia ken daytoy a doktrina ti Biblia. Nga dagayam namnama. Uray pay no may ken kanipatay. Dagayam namnama. Nulakit di agbiag ken ni Kristo. Isu aminen ti amin na panagbiag. Tauray ko na ni San Pablo ijay Pilipos 1:21. Anyat ko na. Stage ko na ni pastor nga dati pa nagpili. Tauray pa ni Pablo ket adaken ko na ti panagpili. Ta kuna na toy tano kanya, tano para kanya. Kuna na ti desisyon ko kuna ni San Pablo ti panagbiag isu ti panagbiag ken ni Kristo ket ti papatay isu ti gunguna. Wen kakabsat intun umay kada tayo iti panagbiag ken ni Kristo. Uray mampay no umay kada tayo ni papatay. May salaeng nga panaturog, ta uray nanto ti gunguna. Ijay langit na pagtaingan, biag agnanayon nga kadwa tayo ni Apo Isus kakabsat. Kastoy nga Ruden, Pastor Leo, ken Pastor Ray, na unag, dagijay nga indalan ni Apo Diyos nga panagadal tayo. Babaen iti sa una. Inadal tayo ti sursuro ni Apo Jesus, may panggep iti patay, ken ti panagungar. Amu tayo nga matay tayo akas ti inadal tayo. Ngem amu tayo met nga iti ipapatay ket arig na laeng panagturo. Ket amu tayo akas na adal tayo gagayem ken kakabsat nga iti panawen iti panagdesisyon ket itatta asibibiyag tayo. Kahit kung buklen wenno mga ramid iti maysa nga konklusyon. Kada ito nga panaginadal tayo kabsat, iti kararag wenno dawat ni Ari David nga masarakan iti Salmo 17 versikulo 15. Kahit kung nga basaen. Ngem no kanyak. Pastor, kuwaman nanda ito niya, desisyon ka sila kanya Desisyon man na. ngem no kanyak imatangak to tarupam iti nailin kalintaga. nagkalintigan. Sige tayo nyo dito si umarunong nga part na mapnekak to no agriingak nga agbuyaak iti langam. Wow. Dito itong kakabsat dayjay kunatayo niya dawat ni Moses. Kunatayo apo dila mabalin nga ipakitam kanyak tarupam. Anya iti kunana na Apo Diyos ay saan nga mabalin. Tanubasain tayo iti Apokalipsis, itin bagana ket intun no agriing wenno agungar di ket tao. Iti Apokalipsis ket kunana makita danton iti Dios itanya rupan rupa. Wow. Isu nga dayjay kunana ni Ari David intun no agriingak mapnekakton no makitak deta langam. Gagayem ken kakabsat Ni magadamag. agbiag tay kuma iti maymay sa nga panggap. Addan iti langit an naisagana. When numilang isu ti pagayatan ni Apo Dios nga pantay maturog iti kararag tayo into kuman no agriing tayo mapnek tayo nga mangkita iti rupa na. kaya rupa langa ni Apo Dios. Amen. Nagsayat detoy adal tayo. Idikit kita Pastor Rick and Pastor Leo detoy title na Death and Resurrection. Sala idin nagsisinukat tayon iti kapanunutan. Nabukal dayjay maysa nga dakkel anamnama. Nga mabalin tayon agsagana. Agsipot ta ni Dios na Apo Dios. Iti agay-ayat kada tayo. Dawatek nga rod nga agtamad tayo iti panagkararag. Agyaman kami, Diyos mi nga nailangitan. Iti gundaway nga ented mo kada kaming inadal da ito nga leksyon. Wenno Diyos, binalakadan na kami, nga umay kada kami iti papatay.
Ngem itinangruna nga naimbag nga damagod Diyos, kayat mo, nga maamuan mi, nga dayjay panagbiag mi itata, awatin mi kuman ni Apo Mesos, tapno maisagana kami san langit ipapatay, no diket di dayjay panagungar, nga agpaay iti biag ng nanayon. Bendisyon mo Diyos, dahito nga saom nga inadal mi. Bendisyon nam digiti gagayem ken kakabsat mi nga kadwa mi nga nagadal. Uray pa kadi o Diyos iti pagtainganda, ti Santo nga Espiritum iti makiadda kadakwada. Digiti iti dawaten mi nga napnon iti panagyaman, iti nagan na po Mesos. Amen. Maragsakan kami unay, kakabsat, iti panagadal tayo iti sao ni Apo Diyos, ngayon magtultuloy nga ita, katagpakada kami, naimbag daw tayo amin, kakabsat. Agpakata kaming kakabsat, ket ni Apo Diyos kumati makiadda kada kayo. Naimbag daw yung kakabsat, agpakada kamin, namnamain mi, ngayon tunumay nga lawas, agkakadwatay manen, dito Hope Channel. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was formless and empty, and darkness covered the deep waters. And the Spirit of God was hovering over the surface of the waters. Then God said, "Let there be light." And there was light. God called the light day, and the darkness night. Then God said, "Let there be a space between the waters, to separate the waters of the heavens from the waters of the earth." God called that space sky. Then God said, "Let the water beneath the sky flow together into one place." So the land may appear, and let the land sprout with vegetation. Then God said, "Let lights appear in the sky to separate the day from the night." God made two great lights, the sun to govern the day, and the moon to govern the night. Then God said, "Let the waters swarm with fish and other life. Let the skies be filled with birds of every kind." Then God said, "Let the earth produce every sort of animal, each producing offspring of the same kind." Then he said, "Let us make human beings in our image to be like us. They will reign over the earth and everything that is on earth." Then God looked over all he had made, and he saw that it was good. Every hour of every day, someone, somewhere, is praying for the outpouring of the Holy Spirit. "777", praying at 7 a.m. and 7 p.m., 7 days a week. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel.